Tá sé tábhachtach gomach réimse lean go Bhia againn a richan le chun cothú ceartaáil. Inis tá Pirimid an Bhia amsa in seo, agus zearan se sinning na cenalcha éagsla Bhia gur chearting a bheith giche agus cevéids. Tásamúid in seo mar sin, glásraí agus turthaí. Inis soláthrann siad seo mianraí agus vitamíní a hasin swing le bheith sláinsúil. Inis is féidir go leorach ab seo iche, hartar chócín nó ní smú, agus tá sé seo le éasca le duna richin lé, dé tá turthaí a bheith ad le haid a bhricfasta, turthaí agus glásraí a bheith ad le haid a lón, agus in sin ráhadas glásraí a bheith ad le haid de dhíingear. Chiad cheann eile. Gránaí, arán agus prátaí. Inis bechearc mo hartar cheircín nó ní smú ach ab seo againn a richin lé. Iris tá sé tábhachtach go níosach muid go leor ach seo. Tá carbohydrat starsúil sna bíana seo, agus soláthraíonn carbohydrat fuinneamh, agus mar sin bechearc mo muid giche go leor ach seo amas gomach go leor fuinneamh againn gon lá. Iris tá sé éasca go leor ach seo iche, dé tá arán a bheith ad ar maidin nó cailga ábhar a bheith ad ar maidin, dé tá capire nó rolla nó scona taobh ad le haid lón, agus an sin le haid am díingear dé tá beidir fataí nó pasta a bheith ad. Feol, uimhíochaí agus póndaí inis tá go leor prótein intam seo, agus tá sin tábhachtach anas gomach de thorp an cealla nó a chrothú, agus anas gomach de chuid matan deas láidir. Agus mar sin becheartid hartid trícína go seo iche a richin lé. Dé tá uimhíochaí bheith ad ar maidin, dé tá iasca bheith ad nó feola bheith ad le haid a lón agus de dhíingear, agus mar sin tá sé soch éasca go leor go seo iche a richin lé chomá cinna, ach ní cheart ach beidir trícína iche in aghainn lé. Chéad cheann eile, bainne, iógurt agus cáis. Inis faoin se hefyd calcium a bainne, agus tá calcium chutábhachtach chuinge mar roiní, mar go gabhann se ling crábha agus fiacla sláinsúla a bheith againn, agus mar sin tá sé tábhachtach gomach glúine bainne nó beidir gomach bainne ad de chud cailga ábhar ar maidin, nó gomach iógurt nó cáisiad ag am lón, agus ní cheart ach beidir hácheann ach sin a bheith ad chola lá. Inis na cuitahúsan seo tá milseán agus targaí, sáile agus siúcra. Inis ní chearting mórran a bheith ach seo a bheith againn in áiríre. Beidir cúpla ceann in aghainn na seachtaine ach ní chearcamach ceann againn in aghainn lé. Dé tá beidir crispí a bheith ad nó seacláid nó milseog go cheannála cíns. Inis tá go leor siúcra intab seo agus níl siúcra go má go a thorp nó go íocla agus sinna fá ná cheartid in nniumarcha agab sinna iche. Inis tá go leor bíonaí éagsla amsa in seo, agus siad seo na bíonaí céanna atá am ar phirimid an Bhia. Inis tá mis gur díingear sláinsúil agus milseog sláinsúil a chur le chéile. Inis tá na turthaí glásraí am an seo, na carbohydratí in seo, prótein agus na targaí déireachta. Inis tosama leis a bheol. Tá steak agus tá turkey agus tá sicínán. Ach, smálam sa sicín, mar sin sinna chudas me síos ar blát ar dús. Inis céir do hóch go deas le sicín, as na carbohydratí seo ar fad a táman seo. Tá cinál pasta an, tá rán, tá fataí. Ceapan héin ngoch an fata go deas leis sin. Inis mata muid gur turthaí nó glásraí a chud leis an bhíos seo, camid cuiinú is díingear tá an, mar sin tá gur ráha deas go glásraí. Mar sin bei broccoli am agus tíis ábhar. Bei sin go háling. Agus an sin le hain bhilseog cuine ní féidling milseog a bheith againn chulaí ach tá sé go deas ó am go chéile. Ach má tá milseog sláinsúil is féidir leat ceann a bheith ad chulaí. Mar sin tá mis go le saladíanna le turthaí. Mar sin bei úlaíon, suasach talún, sé sin go háling, óráistí agus fion chuire. Inis níl déirí ar bitham, agus níl soch ar bitham chorid mar sin
ba baine am le haim joch agus is faoin se hefyd calcium a sin.